Batamu di Pantai Padang. Batamu di Pantai Padang. Makan Makan langkitang cucuik. Eh, lancut. Langkitang cucut. Yo. Hei. Sa. Hai. Diak, Diak. Oh, Diak. Oi. Dia takana dah, Diak. Wakatu dahulu mah. Di tapi lawik. Iyo. Basobok, wah. Iyo. Bawa batang karambia. Iyo. Untuang lah jatuah batang karambia. Minum karambia mudo baduo mah. Iyo. Pakai pipet. Iyo, pipetnyo duo. Iyo, iyo. Takana maso dulunyo, manjalin kasiah jo sayang, duduak nan basandiang duo di Pantai Padang. Iyo, Diak? Oi. Iyo kan? Heeh. Asik. Ditikam ombak di pantai, maikek janji jo cinto, kisah kasiah nan taungkai di Pantai Padang untuak salamonyo. Hadiah. Bagus tu baliak-baliak dia. Hah? Ondeh. Awak di Pantai Padang, ka di Pantai Padang je lai. Iyo. Urang alah di palaminan. He, he, he. Ha. La, la, la. Eh, raso mandanga lagu India lo raso bintang. He, he. Sa. Ha. He. Sa. Kini ko adiak alah di tangan urang, basandiang duo duduak di palaminan. Eh, ibo lah. Ibo tidak, Diak? Alun lah. Iyo, Diak. Alun lah. Bukan dikicuah sudah. Indak. Iyo. Iyo. Alun barubah bantuaknyo Pantai Padang. Mangapo janji kini adiak lupokan? Mungkin lah suratan diri kito baduo, putuihnyo kasih yang sabalun dijadi. Namun cinto denai abadi salamonyo. Cukuik sakali denai jatuah hati. Kini tingga kanangan nan indak talupokan, kisah kasiah nan tasampai di Pantai Padang, di Pantai Padang. Hei! Ha. La, la, la. He, he, he. Caliaklah. Lah basah. Hei, kan hujan deh. Oh, iyo. Ha, sa, hei. Kini ko adiak alah di tangan urang, basandiang duo duduak di palaminan. Alun lah. Itu ado adiak tu sandiang duo, ha. Oh, iyo. Ndak awak ado adiak tu, ha. Cici. Iyo. Alun barubah bantuaknyo Pantai Padang. Mangapo janji kini adiak lupokan? Mungkin lah suratan diri kito baduo, putuihnyo kasih yang sabalun dijadi. Namun cinto denai abadi salamonyo. Cukuik sakali denai jatuah hati. Kini tinggalah kanangan nan indak talupokan, kisah kasiah nan tasampai. Pantai Padang, di Pantai Padang. Diak. Kalau sudah di Pantai Padang, Diak. Aduh. Makan lancut, karupuak sate, mi pakai kuah. Mi pakai kuah. Itu ka ma, Diak? Buat jalan-jalan. Jalan-jalan. Ka ma jalan-jalan, Diak? Jalan-jalan panek lah awaknyo. Ka ma awak lai? Ah, ya. Lah. Ndak takuik ka Diak dah? Ndak. Aduh, waktu tu mah. Heeh. Waktu udah mancaliak Adiak partamo mah. Iyo. Bapanggia bagai kami nona. Iyo. Majalah kami urang Minang. Iyo. Heeh. Oh, itu. Bapakajuan bana kami. Oh, udah kecil. Nampak kami rancak gitu ah. Oh, rancak Adiak yo. Udah kecil tadi urang Cino tu. Nampak bana Adiak rancak. Ah, tu? Bapanggia Adiak si Nona. Oh, si Nona. Kironyo urang awak kironyo. Kiro urang awak. Kiro urang Piaman kironyo. Eh, iyo, iyo, cuniang. Cuniang kironyo. Oh, cuniang kiro. Iyo. Ah, langsung lah ka iyo lah. Ah, batanyo lah, Jo. Iyo. Ajo. Iyo, Jo. Pakai talu aja. Iyo.